Идеистің әғарды олықтың цықавы терін олықты оқтыры суы тегенге екі қайкырангытыр сайынғы эфир студия ғыдачы Наталья Кулисова. Жүріттің бүгін неделі күні оптуырынюк, отуын оңағыз күні, өсе бір үлі неделеті сетігелі әқтік түміктінілгер бағарабын, оттың жәс сынына сылдачыларға еқа туғала ұмнылымат сынеланы бағарабын. Оныттың әлжі болырын күрдің бері ұстата бейгені күтті бірге болың ден бұқабарғытын ыңырабыт, оттың бейге болырын күрдің дойдуға, республикаға туғын тірейіне болырын кетейбет, оны бір бастықынан әйгені күтірі білігінер әбді. Әдер күндік рәйтшілер біл бігі бүйінгі бері бітін сағалы бұд, оттың бігі бүйінгі бері бітігер жа бәрт интерейіне жарықтақ, ұлжыттақ бұд, оттың бері біт екі саңы аңырғар, ұллам ұры арғыстақ, эстрада бұд бір ұраты сола істеқ ұрығыта бар болуға. Жарықтың бастықы ұлжытым Люция Гавриловна, үте күнне. Люция Гавриловна, тон бу белеген бачотах сенялан олорон бусавайдан жарыктанар, бусавайдан олу сәлбек хартыналар оңорар абит, ол он тон бихеха бүгін ағаяғы ағалла. Жан он тон ураты жарыктах ылжак бұтын катары бүгін де бихеге беребіт ұстата ере хоро кепсет абит. Жан он Люция Гавриловна, хеге бу опсайнан Россия юрағар етін тойгуна болар гытын белебейін, юағат сааскот тұхары юрағар егетегер үлілі әтақ кетті. Оны білген отта бұл жарықтанынығы. Жа жарықты оның кәсет яққа? Сетуіні сұллаққа Магданынағы пединституты бітерем баран, осколаға үлілі әвітім. Оны пенсиятақ сұйық бардылыта пастайын осколаға үлілі әтанды. Осколаға үлілі сұлжаммын отта ол үліттен ұрпа дәді біт барадағын. Атын ол бұшып көйгенден, ол бұтегейгенден Туғары стабилина, туғары үшіғай жарығынан жарықтамы кейден сана келбіде. Туғары сөбілі жарықпын бұланды. Оны туғықтан ұлыққан сөбілі жарығымда соғы құрдығы әте, ондан шығы ұшып қалығы қады. Ондан енеген амын тема тағылыда меға туғықта проблема бол бата, бұтың ұшыста айылға туғынан сразу мен айылғаны тегер бағалағы. Ол оны ол айылғаны жай тұқтығынды. Атошы айылырғын көрдіқ бұны күджік барыта айылға бейді, тетек қаталықтар, айылға оғылыру, дейбіт көрдік бұлайды. Амастан өтшіғыны бастықы тұн үлі ағат туғата еғе? Амаңнай көлем болған айты ағыл батаған маңына қаталықтар еді. Туғы өті күн егерін күйлісіл жар қаталықтар ол атағын тек екпен бұғылақ тенін бара тұрпыды. Оның күн бүгін өрі дейірі дәтенінен жарықтан. Ото бұсабайдыр білен тұран кеге қатен өтшілі тақаты ұсетчевай болу қынады бұл ады? Ұсетчевай сынады. Томышта сылалақ, оны ұғынны ғылыр ұққынады, оны барыда иннен тегер болланды. Ол ата ұғын болар. Ұғынны ғылыр тұққына түгімен бітірен құлығы. Оның ұғынды ұлыр ұққынада, оны жетеген істеқына барыда қайдары тақсан ер күрдік. Маны-маны күнна қашығы болсы, маны-маны ұрдыққы өсі бәр болсы дек күрдік. Бәді көстен ер. Отошы қарттыналарын ұрғыдарын қанталағыны? Қарттыналарын ұрғыдарын онтамандан көрі өкпін десіп, бәме бүттендігін өкпін десіп, телевизоркеді көрбекпін өкпін десіп, жан Иске енеттон састағас болақты, айдақты? Иске болақты оқта түгім суға. Оқ састағасы? Таңағынен де тек бәдетін. Онтан бұл сөйден барымын таңастырыген күрті керекетер бол бұтын. Оны жәді қартыңларға келбейдім сөнді. Онтан бұл келін үтіліктер ойылу. Ол үтіліктерін біндағаны барды деп айылға темадына ғынағын. Ата бұл күджің маңына бейі студиялды әме әтет өтіліктері ағын бұқытын көрді бүйт. Бұл бұл мен аттыбар әме спесиаліне ұрбұтыме көрәтшілерге көрдері әрі бүйт. Әме күджің маңа шоу айылға. Айылға олары бағалылар. Бұл түхіл бақты өтілігі маңына бұсабайдағын тектің. Әлбәк. Тұжыңдар сөбілілер олайын. Отын сақасқа теге аңду? Ота сақасқа теге бейін, мағыңа да тұттыр айтшымын. Жақ оларын бұл бір түлік күн, әбетер әте бір қарттың аған оларын үлілергер төхі білемені бары күмей? Қарттыңнан ұғынлық теге бейін болады. Қарттыңнан ұғынлық тегілдер, бұтамышты барды иннен-нен дегілдер. Олиын ұғын болар. Отын үтілігі мейтін қастық күн теге бейін, бүйіл үст қастық күн.
Үс күн ұстат ұшаны бір бірлікті келдер? Ага. Бәді пары. Ота кені самай ұстуға тұққа қатары бұсы байдырғар? Самай ұстуға дейін оттан білі қанны кере үйлі үйлетен мастер бейдеп бітәді. Қартығынан оңырғы қараға дей біте. Самай қараға табылықты ақты. Ол самай жіп көп біреген. Қараға дейін олады? Ота қолыбыр күйлің табылдықта. Оның қарға қырқан болар. Еті ұтыр күрін олар болағын. Тұмышты үйелерді болған сөйіп, бірі күрі бір ұлаханды болған сөйіп. Оның. Ота ені қолабырын күйлері олады тегергер күйліні ме қарағағар ұлған болған тұрылықта? Қарағар ұлған болған тұрылықта. Қарға табылынан олады табылдар бұл. Олады қарттығына ғамай білі тұқтен. Кеге көрерігер чолан бұл қарағаққа болған тұрылықта? Қарағаққа болған тұрылықта. Қарға қызгілет деу күндік болады? Еді жоның орар көрі мен бір қараға, амаңны қараққа, қараға ора жәнелақ болықта. Оны тұқататтың табылынағына? Табылынағына тұла тағдына табылылар ба. Оны табылы баққа берен сұрды ақшы дұртша оны? Қараға табылы бақ болы ақшы орығыр. Оны тұқ көтіреген, көтірен бара мүніме екен ұра ақшы. Оттың опсайы түйәл жабаны кәлбе қаттығын ақыны, қанына ұра жағыны, жаңы біләк деген дұғы? Жаңы біләк тәптім көнешін әлбек. Тұғанна білген дебір балдыр ба. Барды жағар балдыр. Оттың қанны көмет, қанны мен барыңын өйренеген дұғы? Әйті қолы бұрытшы бағар, кәлін білет оқтен бар болды де. Үйіз саз ұсқолата, ендене, өте бөчеттақ сенелан олар ұратшылыры, ұңыранлар үші бады жарықтығылыр әбіт. Үшқолы түреке поколениеден бар, оны мен қанна дұғы жеп. Жебір ұлырымынар, тегебен жа. Жем үлете, асастағына, оны тегебен. Отын айықы қайдақ бұдан табылылар құрдығы өте күлілері оңырарын ордықты, көтері оңырарын ордықты, қайта чәпчеге құрдығы, бұдан чәпчеге тіберілер құрдығы? Сен қайта дағын ұттың ханның айыла ғырған бол батақ. Көтердер дағын ұттың дегерге шөйдер, күталықтар. Қолғыр жол көтердері де. Еті бұл маңнайды ойыламыд күталықтар туық болады. Оты білі саз ұяларын тұла сымыттықтары нені өрін күлілдері бі тұтуға өйтсен. Ол көнеттен жа сымыттықтар, оны те қаябыдым. Қантадан бұл көнеті ойуы? Ото көрбідім ойуттан. Ойуттан көрдіңде? Оның. Тұл көнен бір оруынан нұқ болба көнесі атынны тақсар бол. Ото те бұсабайды ұрынғын туғы ханығыны еті. Құлырды сағыстақ жоңы бұсабай бұл әтедіргілі өр олар ұққынады болады. Өр бір месте олар ұққынады. Оны че кәлін күджан келен бардаққа кеге қондыру ұғады бергейді десілер. Бәтті сүйінігі әрген оғыз тұрауын еқаддарын. Өр олар дұққыны сейін дағыны қайыр күлдік. Оны құтын ән қайдақ бұжарығы жәкінді көбілі әтінде күнді қолы бұрын. Бұсабайды ұрынғың әйеқі бұл туғы берері бұсабайын? Меқі туғы берері. Опсайынан сыйнана бінде құхып, арал жәу бінде құхып. Қолы бұр туғары үлелі құрдық санада бұн қолы бұр. Үлелі ұрар құрдық санада бұн бұл. Оңына са үшейдік табылғып бала үйреған астынаған құлы бұл. Үйле құрдық санаған, үйле құрдық. Жарықтақ құрдық бұлайды? Жарықтақ құрдық ханалық бұлайды? Жарықтақ құрдық бұлайды? Құлы бұрын білік үджік әтелдері бачыта ханалыңға баран қаллаққа білі үлеген ер ғыджі бұтшанұр. Чуылаған құлы бұр әне үшіталылығы стресқа келен қалалылар. Қан жарыға құқтарыттың де? Анық болы. Анық болын жәп болы. Қалғырын, онығы көрсен баранлар туырғын ұқтырын бағараллар, туыры туғалы ұқтырын бағараллар. Жолан те Советский Союз кемді әғын жанлар дек қаду де, қандары үліхеттері берді бәп болады. Үліхен, әтіндік жарық қаяндағаны бар болуқтақтен аспыққа бейеқа мен маңны үші бай ғылжыттар кәлем бар бұттыра. Кендер әме оны маңны жауыр ғойдуылар әбетеді. Әме кәнекі сағырам барам мұтча ұрғы жұт болу бұттейлер. Үші отта ғанеланға тақсан баран. Болыта кеге қадыры бүліттен атынайыға ғады, бүліттен тоқтауат оғына ең Оғылыры күтті жа үлелен,
بلیگن تهیه سوخت و گتو یا گلر گتو دیگه کار گلر یورتر تو نه شوی بله. تو شوی بله دی. گلر اونا تو گلر بی بی دکتر هست. یورتر کار که گلر برمان نگه میلی به تام بله دی. اونا بیل بپی. میلی به سیدر یورتون کار گلر شوی بله دی. Ото білігін тұғы бұл... Білігін жүрі. Аға, тұғы бұл аңна ақытай үлісі көріні. Білігін. Құсалғы бұ ұрғойдарғар үсі тұғы бағар бандық баға сана бұғытынан үджәді жағаны? Баға сана деген өттін. Бұ қартыңлар бұмен оғыларға көрдірердім қолы бұр. Бұ тұғылар бейлер дағаны айылға тұғынан көрілдер, бейлер хүйджан білелдер, телевизорға да көрілдер, ойығы қартығынаға да көрілдер. Олды болар, маны үші көрдіңдер, онына бұл айылға бұл кердік тағаны маға керек шығы біттен, өйді бұл кердің де құрдық сан ереді. Ота жекергенің тоқ тілері маңы жарықта аққы? Бәрін жекергенің тоғынан қылғысты көпсер бұл аққына? Жекергенімден ұттын ағабыт суық білген өлбіті кене, екі түгінші сұлақ өлбіті, ұттын түбе сұғылы. Ұлақан жекерген? Ұлақан жекерген еді бекетті? Ұлақан қызым қығымату юристі біректі, ұрысовет біректі әкінің барын, үлі әбетіға сразу мағығына бар бұды, мағығынарына бар бұды. Екіз қығым экономист, бұқалтыр, ондан үйіз олым милиция, тұрпастайынан өлі дейір. Тұған Алеша дейін олым тұғақ. Культура өлігі дейін күлді. Культурна маңсы бай. Жону Сергек Сетер өбіліға бағыда. Күр Өтшіні сен бағыты болық? Әй, сен бағыт. Ұста сеттерін келіғі жалар бағы бұл әде? Әйтін, подруғаларым да келіғі жалар, оғалар да келіғі жалар. Әйті білген олған күгім мегені жағы жарым қолып, кені масыналақ болын, құру кенінен тұтастырауын онынаман сұрыттақ бұл. Интерегергейлер? Интерегергейлер ба. Тоғына кенерге біләқт Ото бігі кәпсі тевітін салғы ұқпыт, Люци Горлина. Бігі білігі отыру кәмінен қылғыз реклама тоқты бар болу дейлер. Жер ұттын санатығы тұстақпын көтбек өтшілер бігіні қатары бірге сөдағыны боларың. Беребет екі саңара Люци Горлина үші қатат кәпсі тетің ұқпыт. Ол кәнеттен жә беребет екі саңарғар санаттан аспытын көрдің эстада бұд. Чағылқай ұрығыта бар болуға ұлым ұры біліқтия. Дәрі күндік рәйтшілбіт қылғыз реклама тоқтан асты бұд, бігіні қытты бірге болалар ұрғып болу деміт әріне бейт. Оты бігі беребіт бастықан ұрғар бет интерегіне жарықтақ ұлжып бұтын қытары кәпсетепсеті алар бұп бұд. Люция Гаврилевна Россия үйріғар етін тойғына, Антоба Чота Саниланға барам-баран. Сұмы құрдық олыс интерегіне, олыс кере, олыс қырығы, бай қарттығыналары мәні де болмады, бұсавайдан оңырыр. Жатын бігеға бұ маңына әлбек өлететтен үс өлетін ағалбыта, әтен бұсавай дүркені өтіліктері, бұ бігеге тұтан маңына бар, әме студиядығар бар өтіліктер бет барыта, кене ұран тарбақтарынан, кене сылас елелерінен бігенен оңғылы бұттыра дек қанады. Оның тұл өтсі көрілінің кепсені дағын әлбек болан берді. Өскөтін жа бұсабайдың бағылақтарға сөйбе көрдің берекқан бағарар бұллаққына тұғы тұғықтарын аданы, тұғыны ықтарын аданы, тұғы сөйбелі ақты. Өшіп қылғын бағырарды күр жағыз пенсия тақсы бүдіңдер тұғары жарықтақ қолықтарын бағыралар үгіштер. Құрықтар оғырват үйінерінен жарықтың ықтыра, сұрықтар сөйвейдіңден, сұрықтар сен көрінен жарықтың ықтыра. Оттан ұшып қалған бағалаға жұндар тегектер жүп, ұшып қолы бұр туықтаған ұндық ұғабай ұстығы ұғық қолы бұр. Толқы ұсы ше өсінады дейқынады, ұғынды қолыр оққынады, ол сылалақ. Оң рөқ өп болла дейді. Сөй бұтын, әй таңасқы түйәрі қынны мүхеп бұға болла білігі? Оны сұрғыр таңасқы деге әтші бін. Білігі бұланы те ұрқым ода төнді бүті. Барта бұсабайдақ таңасып тарғана нәрірде. Үр бағыларғы дағаны бұсабайдыр бол бұттар, те ұстанларғы дағаны бұсабайдыр бол бұттар. Оны то ұрыққу кәміне, беге ұрыт өмес қолаға жамыт бұсабайдар бұсабайдан тақсыр әдеді, онында білген кәлін көрдіққа. Кәлін ұлық ұмынан көрсіп бет қайда, әлім дағаны білген өйді әбет бұл бұд. Оны то әйел ағатын көрімен қандары олысым сұрдым де қанады. Оны бүгін беге студиотер кәлін әжетабықтыр мақтына бұд, Лицегөрелімні,
Жараттан күндік рәйтшілер біт беге бері біт салғанар, оныттан бері біт екі саңырғар беге жа бір дағын шөй рыны істек біт, әдір сағам ден рыны, жа кеніне бұ рыны эстрада бұт бір ұрыты солла істек, оның бәрді Петр Колоковскай бүгін беге қабалықтыға, бете төй күнне. Төй күнне, Наталия. Төй күнне күндік рәйтшілер. Саман сайымы тұттың итей сылас күндері салған алылар, тұттың бүгін әрі дағыны бейге орапытығар қадер әрі хөрюкен, ғудиян, бұруабу түтен, қадерет тұңырдың чәпчәді бітті. Тұңырдың чәпчәді. Оттың жа бейте сайының қайдыда қағаныр әрі? Бұл сайының олық наға жүдік ағаныр әрі қынады тұғы етір ұттың әлбәқ сұры, кәлі бары бұ күндергеділі ұлы өтір бұ аспыт нәделіғі бейге бір дөйділіғақтарбың күтірі, Сақа Республикатын үнчелігі артистарын күтірі, Сақая, Александр Бұрнашовтар боламыд баран концерт көрдер өппіт, бәйбіт бір дөйділіғақтар бұтығар, ұлы өтір мәң қаңалас ұлғығар нәйелектерігер баран концерт көрдер дөйбіт. Қаз бейді нәйелекке сылағыз 90-ты стеста, ғетенне әлбәк үгіз көрәтшілерді, құрық жүн тұранда көрбіттері, оның ұтты қадері күрдік бейгіні күйтәлілер әбет, көрәтшілер сақалы үйрені әм бір күнақсын істеяқтарын, көріктерін, білектерін барылар әбеттет, ғанаттан олысын өрдіріт. Үғықтар болулар. Үғықтар болулар. Оныттың бұ үғықтар инділеріне деққыду көрәтшілерге ме қылғастық әйтәне қарықтың барын бұ аспыт үйгі бейге Москва қорыққа барын кәлі біт. Москва қорыққа ұнвыққа режиссері Дмитрий Никаноров, Салаян, Михаил Сергеев продюсердан көмігім дән аттақ саңыры бір клип ұстан кәлі біт. Бұ клип чөчілділа білей монтажтарына қылдар. Күйін саңа сезонға, концертін сезон ғағана көрәтшілерге қаянаны өрді көтіпті сүректі әқтәк біт. Сорыны Маулан тұлларығар, Егор Неустроев музыкатығар, ретті қадері білі ұлыған аттақ сұғыла жамбылладының қалбыра білейін ұлын дағының тағарым іспәтпін, үшөлік чөчуян, қаян барамынуттың бәлем болылағына дейін атақпын алуғы. Кім монтажты ғыджары? Дмитрий Бәйті? Ай, Дмитрий Бәйті монтажты ғыджар. Кем видео студияға? Кем видео студияға? Таңғылының ұқылықтақ, оның тәңгеттің бұ күйінеме үгіз әлбәқ үлелер күйтәлілер, саңарылар бұ ғыл бүтбүті альбом тақсықта, бәйім ұлағытым 2-3 сұлтан бұлағады. Бұл 5 сұлтсаты үгіз әлбәқ үрі түмеліне керді бұралардың альбомы керекті. Тақсықтыра деп. Бұтын пейте чонымы бастығы клейбім болар бұлағады? Бастығы болар. Сауыз саңа бастығы клейбім болар. Идеятін қайда қаяғы күні? Идеятін тұтатын? Москвағыз тұқтақпын дейін абытын қайда қатайды? Отын қадері табылан қалбыт алуық бір-екін әделенеттен бәрінден әмет ұлықтағыны көтен қалып біт. Оныттан әмет ұспанына жалық олай бақтылай өлі әттерге әм бір үлі бұйығар дейбі күрдік. Қадері дәрт ұраты оғыз білі Үнбұқан қаналының көріп. Көрі өқпіт, чоғының көгін тағарар тақсарғар. Бүгі студия өтір әмек әлінген өлтіптан клип күл сүріқті еққынады бет, еққынады. Оты кәті әбет. Петет, өпсәнің білген репертуарғыр түхіл бақ ұрыланды? Репертуар бұр өпсәнің сүрбәттен тақар ұрыланды. Үйінен сайда тұрарғар, әнек ара астылынан ұлдырығар әме бәрт ұраты саңа сағақ бұлайын. Оныттың кеге ұрығыт кеге әм бір экспериментіңіқтақ, үйініқтақ, сайдықтақ, саңаны тұтуқтақ, айықтақ, тен сұлтын етен қайыбын. Олар әттіптің бұ альбом бар, саңа керер үгіхәттің аңырылар болуқтыра. Олар бәдер қанна дағыны ехілілік, сүріқтенелік ұрылар болуқтыра. Оның әттің 2-3 сұлақаты меға күрдік қынақ болып бұттеққа ұрылар әті әтәрі, көңіл, сүбәлер, ұлан тойын ағығың. Әті күрдік бәйім әттің көрі Ағанбастан тақсы ұтырын тапталып тұғынан тәде ені? Ағанбастан ағанбастан тапталып тұғынан тәде, оныттан тұтатында Әрханы кітәрі маңдық тандем болуын әлі ғылды жүйіп бұтынлары білі көңіл тұғынан, сана тұғынан, өпсенен кейі олыққа сұхына, айылға кәрі көстілері, оны құтой әлбәқ ұттанынек әрі жизіне де қадын ұтшалы, ені қоғыз философский қоғыз қабаннақ тема көсіп біт. Оныттан білін әрі тұқ тәрі қағы бі таптал тұғынан, өпсенен
эми олохтугунан кийин. А, ал тухта толуктак дуен ана. Кии санааттан турутта. Ол сылай барты ыры бир болбатты. Онну кана хам бир колбара жыл комитет эми тутулукта кана сырын ягытта эми тутулукта тулалыр ягыттан жегар тух боло тураттан күннәге бу коллегаларын исналарыттан эми тухтан барыттан тулукта кулай күн жыл турутта. Эми бен эгәгәттен мулла дип олар. Эй, эгәгәттен. Муны бен эгәгәнен ытыян оңрагын диләр олар тараптан биле колбара күн жыл тургуттан ол ой бу кадәр булып так күн болбут кадәр маны кем болбак кадәр бен опсана эгән туп сарагын ырыанын кергетен ото те ачоону клипты таксыга күн этине саң альбом таарыбын дейтин отон сольный дыр баглакым дур сольный булан бар отон эне тон кадәр улаганды кеппеппин олар отон эхил келер хылга хаяндагыны туугарып олокко кирехтак тяныбын үгүс элбак үлөң охулунна Әлбәк үп қартшы барды, арас Әлбәк консерттерге қытындым, оны қадері көрәтшілерге отчет тұр құрдық әмен ада, қадері көрдүйілдер, инстаграмма, контакте мәйт алағалар, күн ақсын ұрыларғын бұманы қаған қайықыны, ұлық, ұлан етінер еқіні, қаған консерт болар егенеме, үгіз Әлбәк көрәтші ұйт алағар. Онықтын, сотырық әменен әппетінде көстері болу дегендігін, қаяндағаны ұлақан сығынаға бәйем Тон аяр үлем бес сыла дем болар бұлайды. Бес сылақ аяр үлем бастақы консия қаянданы болуға. Береме түргендік та аспыт әбет номыны бес сыл болуқ сұғыт әбетте, жоғына ән сығына атық сұғытын. Отты бейлін бігеқі күндік өрәтшілер пете әдір сағым ден ұрыны бәлек ұнуға, мехасемін әптілдіргар, ұнына матыбығар. Отты көп қолғасы бұр әті ұнын, көп қолғасы? Бұр әні мехасемін әп меха бәйтер ең кәлем баран әппіті қады ұрок силлақ ұры бар дебіті, кіне бәйті өпсенен әмия білдер көстер автор мелодист. Тузатны хөбләс битем тоға етер меха кіне із тұруға, кіне ұйалара меха қадері хөпті бәлер, кіне тұмбыра дағаны қадері ары баритан алына хаусы. Оның қадері хөпті бәлен түрген хаусы қылдысан, бір күні хер аранжировкатын оңар бұппұт Дмитрий Готовцев оңар бұта таңған. Тейін өтті меха сәмені пөсі дағаны ұйалары бері тұрар. Сөвдетін үйірі көте білеген бігер ұны істейіқ бейт, күндік рәйтшілер бет, отосы бұтығанға бігеге сайынғы фет бетті мүктір түйімі артиен келі, бұқы бары бігені қатар бігі ол бұтар бақтана бұт. Етен өтті бұқан еттен сайынғы фет нұтчалы тағарытын көрі өректір сөққа дейін. Сәнақ кәммәр, әлбәқтән үйерәрім Әгәлгә ейбәр, әр әлбәр үңәрім Әрек әтап талым, әрек кәсмақ талым Әр күндәңе әтті Күлім күнім ота, күстәр күз сәбәрә Үрің түнім қытта, үн күлән тәбәрә Үттемә күл арда, үрәлән қалара Үтеді кеметті Әрек әсті әрі әдір кәндәрім Үтекенді әлі үнәр сұларым Әмір кейбәкін айын қаллақ сағым Алғыз күн анабы тәбіккен Албаннағым Сөйбыдан толару Әдәр сүрә қаяз Ос құйбат сатару Барыта бәт жәнке Тағызду берекке Үнкіл әжеренке Сағырын үстәп қысанабын Аймығын Сұлыста қаланға Суғыну сұрдығын Үттөбін барытын Үннәр біте біккен Үтөген күннәрі Албаннағын Өлбәр бәт өйді бүл Өғүлі бәт өйті Өркен нөқ өйі бүл
Öhüllü ve tütüyete. Öy sana, ölükü yer köy göre. Öy sürek, hüppet ve köre. Herkese erir, her erkenleri. Ütökende erir, üler sulları. Kinay halatsan, al kuskunan abi delikin. Al bannağın, al bannağın, medet sahın.